Oh, dear creature, why do you bow down? For fear of the unknown? Or for a power that you covet? I've never seen anything like this in all my life. What in the world does this place conceal? You have a troubled look on your face. What happened? I can't take it. I think that he might have seen you. Fate has not granted you the right to enter this place. The greatest should never live to remember their fall. Let's get it on! You're dead meat! I'll make every effort to navigate us safely and report intel on the enemy. Precision strike! Let's keep going, team! That's Kale, right? Why is this humble windmill such a great view? I mean, it's understandable. It must have been a long time since you last came to Mondstadt. Because it is the true Great Vayu Viastra? That's it. Think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair. ว้าเอาหนาตื่นสายแค่ชั่วโมงครึ่งเองโอเคฮัลโหลเสียงยังไม่มีใครตื่นแต่ไม่เป็นไร ว้าเอาล่ะอรุณสวัสดิ์นะวันนี้เราอยู่กับเควสบทสุดท้ายไม่ใช่บทสุดท้ายฉากสุดท้ายสิฉากที่3คำตอบของความสุขสำราญบนฟากฟ้านี่ทำไมเสียงแบบนั้นใช่งีเพลิน โอ้ยตลกตัวเองอะ ไม่เป็นไรคือเราตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วก็กดพอสแล้วก็หลับไปโอ๊ยอะไรเนี่ยเปิดไปคือแบบโอ้ว้าวทำไมนาฬิกาทัมเมอร์พอสอีกแล้วอัพวันไปเถอะดีนะไม่ตื่นช้าไปกว่านี้ป้าสิงไม่งั้นวันนี้คงจะต้องกังวลใจว่าจะได้โดนสปอยตอน5 โมงเย็นแน่ๆเลยจริงๆมันก็หลบได้แหละถ้าเกิดเราไม่กดเข้าไปที่ Official จะโพสเราจะชอบมีคาซีนใช่ Official จะโพสลง YouTube วันนี้ตอน5 โมงเย็นแน่ๆเลยโอเคเสียงขึ้นจมูกต้องสงสัยเราเพิ่งอรุณสวัสดิ์ไปดูสิคำตอบของความสุขสำราญบนฟากฟ้าชื่อภาษาอังกฤษอะไรนะอะไร fortune สักอย่างเขียนเองแล้วก็ลืมเองบ้าจริงเริ่มเลยแล้วกันพบเพื่อนๆทยอยกันตอบรับเรื่องช่วยคิดหาเบาะแสเกี่ยวกับปริศนาคุณตั้งตารอจนถึงเวลาที่นัดหมายไว้เตรียมจะสรุปข้อมูลพร้อมกับซูโครสอีกขั้นเดี๋ยวนะเราไม่ได้ลืมเปิดไหมใช่ไม่ได้ลืมหรอกแต่แชทไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะแชทยูทูบไม่ขึ้นหรอก็ขึ้นอยู่นะวิแล้วเห็นเช็ดเห็นคุณนายสื่อว่ามาทิ้งไว้ล่ะตื่นไหมนะโอเคเงียบตึงๆก็ตึงอยู่โอ้ย เรื่องหมดเลย
โอเค Fortune hitting opens cloud โอเคต้องหมุนนาฬิกาสินะรู้สึกเป็นแหลกๆอ่ะหรือเพราะว่าเราเปิดคอมไปนานเกินไปแล้ววันนี้เปิดครบยังเอ่ยอุ้ยเดี๋ยวนะเอานะคอลแลบน้องเนตรไว้วันพุธหรอมันจะเปิดหมดหรือยังเอ่ยชิมัตตะวันนี้ไม่นั่งคันมันโอเคถือว่าเปิดหมด ทันนะป้าจริงตกใจจะตาย หมุนนาฬิกาช่วยได้โหดีนะรอบนี้เราไม่ได้ตัดสินใจภาคไว้ซะหมดเพราะไม่งั้นน่าจะหอบอยู่ It's time! It's time! Let's go meet Sucrose and Kale at the crafting bench! โอเค let's go โต๊ะแปรธาตุใช่ไหมโอ้ความรู้สึกเพิ่งตื่นไม่ได้กันเพิ่งตื่นจริงแต่ยังง่วงเลยอะแต่มันสะดุ้งอะแบบอ่ะกี่โมงละตีสี่กันเหรอฮ่าโอเคเยี่ยมไปเลยอย่างน้อยก็อาจจะเรนนิดนึงแต่ว่าต้องไปท่าเธอหน้าตาแบบนี้เราไม่ใช่อ่ะนี่จะเรนไปนิดหน่อยแต่ก็ยังทันอยู่แล้วไอ้ที่เคยเป็นกองจดหมายล่ะหรือพวกเธอแปลกกระดานหมดแล้ว Hey, we're here! ทำไมนั่นไม่หน้าตาเป็นกล่องจดหมายแล้ว Traveler, Paimon, great timing. We got a lot of letters in the mailbox, and I just finished sorting them into 4 groups. พาร์ทสองเสร็จแล้วด้วยอ่ะว่ามา Well, the real work hasn't even started yet. Which batch of letters should we read through first? เริ่มเควสเยี่ยมเลยตรวจสอบกระดาษเบาะแสและอ่านจดหมายโอ้ว้าวชีสเพิ่งบ่นว่าจะไม่ได้อ่านจะไม่ได้พากตัดสินใจจริงไม่บอกคำตอบตัวเองไว้ตอนเจอหน้าค่อยพูดเอาไปด้วยว่างั้นสุโคล่ะนาฬิกาทรงดอกไม้เรือนหนึ่งช่วงชิดอันยาวนะเอ้ยลองตอบชื่อพืชบางชนิดที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักดูก็น่าจะเป็นอีกวิธีที่น่าลองโอเคนี่จากคำแนะนำแต่ละคนเดี๋ยวดูฝั่งอื่นที่ผู้ชี้ทางที่ไม่มีวันหลงทางของโมนาก็คือตามที่เราปักไว้แต่ละคนเลย
เวลาบอกโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่สับสนหลงทาง แต่ขอแค่จิตใจที่คิดจะชี้นำตื่นแต่ดีเลยใช่ว่าดีค่ะว่าเดินสวรรค์นะ เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาก็อย่าลืมมาได้ฉันที่หน้าบ้านหน่อยนะฉันจะมาแน่นอนเป็นเน็ตแล้วเขาอ่านแบบ อ่านแบบสกิมมิ่งนะเพราะว่าแบบมันค่อนข้างยาวหมายถึงยาวเกินกว่าเสียงเราจะครบได้ฟิจิลเหรอแล้วก็โมนาอาจจะเป็นคำตอบจากเพนเน็ตแอมเบอร์ล่ะว่าไงมีการโน้ตไว้ด้วยต่อไปนี้คอเล่ห้ามดูนะถ้าคอเล่อยู่ด้วยก็ช่วยหันหน้าหนีนะคอเล่เสียใจแล้วเอาเดี๋ยวมีคน มีคนไม่ตอบคำถามจะเขียนจดหมายมาหากันแย่จริงเดี๋ยวก่อนเอาไหนแต่เพื่อมันตอบมาเป็นตัวเองไม่ใช่คนที่คำพยากรณ์พูดถึงหรอกต่อไปนี้คอเล่ห้ามดูนะนอกจากนี้ช่วงนี้ฉันก็เป็นห่วงคอเล่ที่หน่อยอาการป่วยของเธอหายดีแล้วก็จริงแต่ดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวายังไงชอบกลฉันคิดว่าเธอน่าจะยังมีเรื่องอื่นที่ยังปล่อยวางไม่ได้อยู่นะถือว่าเป็นการอย่างไรละกันหลังจากจะให้คอเล่ได้รับความสุขจากการแก้ปริศนาคำพยากรณ์ไม่ว่าอนาคตของเธอเองจะมีชีวิตอยู่ที่ไหนจะกลายเป็นคนยังไงพวกเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอยู่ดีไม่ใช่คนที่ช่วยให้รอดกับคนที่ถูกช่วยหรอกนะไม่ใช่ความสัมพันธ์ใช่ไม่ใช่คนที่ถูกไม่ใช่คนที่ช่วยให้รอดกับคนที่ถูกช่วยหรอกนะเป็นแค่เพื่อนธรรมดาเท่านั้นจากแอมเบอร์แอบแทรกข้อความถึงคอเล่มาขอมิกะล่ะผมต่างที่เป็นเด็กน้อยหลงทางซึ่งคอยถูกชักนำโดยคนอื่นเสมอโอเคได้เอกสารทั้งชุดเดี๋ยวนะแนบเอกสารทั้ง2 ชุดมากับจดหมายแล้วโอเคมิกะก็ปฏิเสธเองเอาล่ะเซกชันต่อไปเป็นคนที่ไม่โกหกไซโนก่อนละกันไม่ค่อยพูดแต่ก็ยังพูดอยู่สินะในเคสของไซโนหากไม่ซื่อสัตย์ก็ยิ่งยากที่จะได้รับความไว้วางใจจากคนอื่นเพราะงั้นฉันจึงเลือกที่เรียนรู้ที่จะพูดให้น้อยและพูดเพียงประโยคที่จำเป็นเท่านั้นเพราะเธอต้องการคนที่ไม่โกหกช่วงหน้าแล้วก็ฉันก็สามารถไปด้วยได้พอดูไทยได้สินะเฮ้ยเป็นคนแรกที่ไม่ปฏิเสธเองเอาล่ะนี่จุดหนึ่งที่ต้องพูดชัดเจนนั่นก็คือฉันไม่ใช่คนที่จะไม่พูดโกหกอันนี้บอกออกมาตรงๆเลยว่ายังพูดโกหกอยู่
ตอนพวกเธอยกคำถามนี้ขึ้นมาถามฉันก็เลยตั้งใจหวนนึกถึงอดีตที่ผ่านมาและเจอคำโขกมากมายที่ตัวเองเคยพูดนับไม่ถ้วนเลยมันจะโกหกเพื่อไม่เข้าร่วมการร้องประสานเสียงของโบสส่วนคำโกหกเสนานาดีที่เคยพูดนั้นเป็นตอนที่บอกว่ากล้าว่าฉันไม่อยากอยู่ที่เมืองสตัดอีกต่อไปแล้วส่วนคำตอบที่วาก้าให้ก็เป็นคำโกหกเหมือนกันและคำโกหกนั้นก็เป็นข้อแนะนำให้ฉันจากความสามารถของเธอแล้วยังไม่เหมาะที่จะออกไปใช้ชีวิตนอกเมืองสตัดหรอกนะทิ้งโกหกสิกันนี่สองคนนี้โอเคก็คือปฏิเสธเองฉันคงไม่ใช่คนที่พวกเธอตามหาอยู่ไม่เคยโกหกมาก่อนหรือไม่เคยประสงค์ร้ายกันแน่โอเคอันนี้โรซาเดียปฏิเสธติงซันเดย์ก็ดูเป็นไปได้นะจดหมายฉบับนี้จะหวังอาจารย์ของที่จะให้เป็นคนเขียนแทนเพราะอาจารย์เขียนได้ดีกว่าฉันเยอะขอบคุณฉันไม่โกหกฉันเชื่อเธอต้องการฉันเมื่อไหร่ก็เรียกฉันได้เลยฉันจะรออยู่เสมอดูเป็นตัวแทนของความใส่ซื่อจริงเลยเธอน่าจะเป็นเลเซอร์ที่ถ้าเกิดจะไม่โกหกใครแต่มีเคสคืออย่างนี้บอกแหละถ้าจะไม่โกหกคือเป็นคนที่ไม่พูดเลยล่ะส่วนเคสสุดท้ายเดี๋ยวนะคืออะไรนะตำนานที่ไม่รู้จบแล้วมีริซ่าคลีแล้วก็คอเล่ถ้ามองกันในมุมมองนี้แล้วบนโลกนี้ไม่มีตำนานที่ไม่รู้จบหรอกนะจะมีก็เพียงเรื่องราวที่จบลงด้วยความน่าเสียดายเท่านั้นเองทำไมตื่นมาเศร้าจังแต่ก็มีเพียงเรื่องราวดีๆเท่านั้นที่จะจดจำอยู่ในใจของผู้ฟังในความหมายก็แปลว่ามันจะถูกถ่ายทอดต่อไปด้วยเช่นกันนี่เป็นความรู้สึกที่ฉันได้จากการอ่านหนังสือมากมายนับไม่ถ้วนหรอกเจ้าตัวน้อยน่ารักขอให้พวกเธอโชคดีนะจ๊ะคิวตี้โอเคมาม่าเป็นนักเขียนหนังสือเที่ยวแต่เมื่อก่อนมาม่าก็มีเพื่อนที่เขียนนิทานอยู่นะได้ยินมาว่าเรื่องราวที่เขียนจนแก่งักเรื่องนั้นอ่ะเป็นเรื่องราวที่ดีล่ะอันนี้จริงๆน้องคิมไม่ใช่คำตอบแต่เขาเรียกอะไรช่วยเสนอเรื่องช่วยความคิดเกี่ยวกับตำนานอันนี้ไม่ได้หาคนใช่ไหมเราหาตำนานของข้อเลยล่ะน่าจะเป็นเรื่องราวที่เปลี่ยนไปด้วยความหวังและความฝันนะอารมณ์เดียวกับการวิ่งผลัดที่สามารถส่งไม้ต่อให้คนอื่นได้เรื่อยๆนั่นแหละดูเรื่องราวแบบนี้คงจะมีความหมายกับทุกคนน่าดูเลยฉันเคยได้รับพลังมากมายจากเรื่องราวพวกนี้เพราะงั้นนี่จะเป็นคำตอบของฉันฮองไคแพ็กเติร์ดแน่เลยป้าจริงอย่าขายเกมพี่สิไม่ใช่โอเคนี่ก็จะน่าจะหมดแล้วไม่อ่านละไปคุยกับซูโคสไม่อ่านแล้วเจ็บคอเดี๋ยวฉันให้อ่านไม่ได้ตะโกนอ่านในใจก็ได้ไม่เจ็บคอมาแล้วอะไรโกนตื่นยัง Let me quickly summarize what we found out about a flower that is not of this world. Tainari believes that on closer examination it might be logically paradoxal, while Albedo says that his answer would be better discussed at length in person. As for my answer, I think a clock in the shape of a flower would constitute one that is not of this world. Here's what we've gathered regarding a guy who will never get lost. Mona said that she'd like to join us in uncovering the secret behind the prophecy. While Bennett suggests Fischl, Mona, or the Traveler as potential candidates. Mika didn't submit much, but he did draw a vegetation map for Master Tainari and wrote up a dragon spotting calendar for Saito.
และตารางการปรากฏตัวของซอมเบเดอร์ให้กับไซดอ Amber also wrote in. She said that she sees herself as nobody's guide, but เราจะ everybody's ไม่ได้แวะไป friend. หาใครหลังจากจบเควส As นะ for one who would never lie, ไม่ได้คนไปหาเองเพราะเราก็ Rosario removed herself from consideration, but both Razor and Bri-bri Sinoเลยตอน were นี้ willing to support us in our search. Timaeus seems to have forgotten to write to us. อ้าวเอาอีตานั่น And finally, ติดหญิงที่ไหน this วะ is เนี่ย what we've gathered on a legend that never ends. Klee said that her mom has a number of friends who like to write storybooks. Nisa believes that legends live forever in people's hearts. I think that for a legend to be never-ending, it has to be filled with hopes and dreams and actively pass from one person to the next. So, what are the answers to the 4 riddles then? You're really smart, Paimon. I bet you can figure it all out in no time. Or, let's all share our thoughts on what we think the answers might be. The academia? What happened? Wait! Wait for me! Are you late Timaeus, what brings you here? I'm sorry, I really am. The time just got away from me and I didn't get around to writing that letter. However, I'm happy to announce that I think I can be the one who would never lie. Huh? This is kinda sudden. กระทันหันจริง Not that we don't trust you, Timaeus, but, could you elaborate a little after you catch your breath? Of course, of course. อุ้ยไม่ฮะน้ำเปล่าอยู่ไหนเอ่ย Do you still Well, my remember case- the time I, คุณหญิงเกอร์จริงไหม collaborated with a certain Miss Ying R? เหมือนจะคุ้นๆนะ จริงๆก็จำไม่ได้แล้วแหละมันนานมากเลยบ้าสิง Well, basically, she helped me out a lot with my research into potion making once, ด้วย and กันสินะ well, we've stayed in touch through letters ever since. Wait, so Ying R is the girl from Lila that Sucrose mentioned earlier? We always assumed you were hard at work every time we saw you at the crafting bench. So you've just been writing letters to Ying R the whole time? No, well, I mean, Oh my not all god of ก็ it. เลยไม่เขียนจดหมายถึงเราอย่าง I've นั้นเหรอ done some work too. And anyway, our correspondence covers a lot of serious topics like perfumes, potions, alchemy. Anyway, a few months ago, I made a vow to the heavens that I will be true to myself and never utter an insincere word until the day that I've managed to win Miss Ying R's heart. อุ้ย So, at Star มีการ Snatch สาบาน Cliff, ไว้ด้วย you were picking Cecilia's as a gift for Ying R? Well, that's right. The Cecilia flower is said to represent a once ความจริง wayward ใจ heart ของคน transformed เรอย by ชา the ย power of love. I couldn't think of a better flower to give than that. เซซิเลีย I know full well that Miss Ying R is far more knowledgeable than I in both the ways of the world and the ways of our ดอก craft, ที่เอาไว้อัพอิน but ดี้นะใช่ไหม I thought I should make the effort for once and put myself Yeah. out there. แต่ Which หน้า brings ตา me มัน to อะ the เหมือน subject of เรีย the กว่า last few days in the WindBlume แว่นตา Festival. ประจำตระกูล I ชาย thought แด it กเลย was time for me to invite Miss Ying R to มันจะเป็น Mondstadt. อีสเอ็กเล็กๆน้อย But ๆที่เขาใส่ไปนั่นแหละ yesterday, Albedo told me that Sucrose has been working hard to help another girl achieve her dream. Huh? And when I went to take a look at our roster, I saw that she'd done my remaining work for me. I feel incredibly guilty. I've been รู้สึกผิด spending ก็ดีแล้ว all of my guilty time in my own fantasy world while everyone else has been bending over backwards to help other people. How could I ever hope to be worthy of Miss Ying R's love if I'm so selfish? Oh, Timaeus. And that's why I've decided to join you. But then what about Ying R? Yeah. Haven't you been planning this for over a month now? You said you were gonna invite her to Mondstadt. Well, yes, I did mention in my letters that I'd like her to visit, which is why I just sent her another gift with my hand-picked WindBlumes, along with a handwritten letter. I explained that a matter of great importance has presented itself to which I must devote my full attention for the time being. As soon as it's resolved, I'll make haste to Liyue to pick her up in person. I made sure to package the gift and letter with the greatest care. All I can do now is hope that she'll understand. Point being, please know that I sincerely want to support you in this endeavor.
Plus, I think I'm an honest person. As far as I recall, I don't think I've told a single lie in my life. Well, you certainly commenced Paimon with that speech. Don't worry, Timaeus. We won't let your determination go to waste. Thank you, Timaeus. Ah, thank you, everyone. I promise to do everything I can to help. Okay, so it looks like we found our one who would never lie. Great! Let's keep it up. On to the other 3. เลข3หลังผ่านการหารือทุกคนก็ตัดสินใจตัวเลือกที่เหลือและเรียกทุกคนมารวม Paimon will do the honors. Ahem. We have with us here the flower, the guide, the legend, and Timaeus. Huh? Why did you only say Timaeus' name? You should say my name too. All right. We also have Klee. That's me! คลีน้อย With Klee here, this all somehow feels like we're getting ready for a field trip. อ๋อ There's นี่คือเรา nothing wrong with a more relaxed ตัดสินใจเลือก atmosphere, is there? 4 คนเองเลยใช่ไหมเนี่ยเอาไปเดี๋ยวคุณเอาคำตอบมาด้วยหรือเปล่าอ๋อพ่อเดี๋ยวไอ้นี่ใช่ปะเขียนบอกไว้ว่าตัวเองมีคำตอบอยู่เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วค่อย Of course. พูด We will soon see if my hypothesis has any merit. Actually, I'm still feeling a little nervous. Me too. But weren't you all fired up just a moment ago? Yeah, you're right. Okay, let's do this. Actually, I'm a little worried too. Deep breaths. Deep หายใจ breaths. เข้าลึก I know what you're feeling. Saying anything becomes so much harder when there are so many people watching. Well, does anyone know the exact location of where we're headed, or should I do a reading on my scry glass? According to the prophecy, once we've figured out the answer, we should test it at the Lantern of Utmost Joy. ๆโคมไฟสุขสำราญ But where is this lantern? อยู่ไหนกันนะ Oh, we know something about that. เรื่องนั้นพวกเราตรวจสอบแล้วล่ะจริงๆคือวินตี้เป็นคนไปตรวจสอบฉันรู้แล้วว่าจุดหมายอยู่ที่ไหน What? วัดอะไรรู้จริงนี่ไงคุณแต่งเรื่องขึ้นเก่งทำให้ว่าได้ยินสถานที่ในคำใบ้ Wow, that's amazing. You really know how to do everything เอา under เป็น the คนตอ sun. แหลเหรอไปนะ Then I'll let you lead the way. โอเคตามฉันมาเลย This is it. We're off to find the sacred location of the Lantern of Utmost Joy. โคมไฟสุขสำราญอยู่ไหนนะใครจำไม่ได้ว่าพาได้เกิดขึ้นวินตี้ยื่นกระดาษมาแต่ว่ากระดาษดันอ่านนอกเควสไม่ได้ตรงนั้นนี่เหรอ Falcon Coast น่าจะจบประมาณตี 5:30มั้งคิดว่าจะไม่มีการทำรายวันจะไม่มีการว่าไงดีชิมาตะจะมีแต่เควสแล้วเราก็จะเล่นจบแล้วก็จะไปทำงานเตรียมตัวไปทำงานป้าเหรอจริง Take it easy. ตี According to 5:30 the map, it should be somewhere around here. Let me take a look. Oh, it should be right up ahead. Aww, I don't see any lanterns here. Any lanterns Now that I think about it, the prophecy didn't say anything about what the Lantern Utmost Joy actually looks like, right? Maybe we've overlooked something? Traveler, are you trying to figure out something else from the paper? ใช่ฉันกำลังอ่านอะไรบางอย่างอยู่ สิ่งที่เป็นติเขียนบนกระดาษคือเงยหน้าตามหาคำตอบจากบนฟ้า Huh? It says to look up. But เงยหน้า there's nothing above us. The wind ต้อง didn't รอเวลา trick หรือ us, เปล่า did it?
ว่าเราโดนหลอกปะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้สิมันจะไม่หลอกหรอกแต่มันต้องมีเงื่อนไขแน่ๆเลยตรงกระดาษยังเขียนไว้อีกว่า ตอนนี้ควรอ่านคำได้แล้วไพมอนอ่านอันนี้สิคือเราไม่อ่านนี้ให้ไพมอนอ่านเพื่อติดคำตอบเพื่อติดคำศัพท์ And a pious puppy will open the doors to show you the way. Huh. Huh? Paimon read the whole thing out loud, but nothing's happening. อ่านแบบเสียงดังฟังเสร็จแล้วเห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย วางกระรอกเอาไว้บนแมวหูแหลม ลูกหมาน้อยอันเปี่ยมศรัทธาจะเปิดประตูให้แกเธอ พาสเวิร์ดเวทมนต์หรอThe wind is blowing ไพมอนมีอยู่จริงล่ะ แล้วนั่นอะไรอ่ะทำไมมีเกาะลอยได้ Wind current. Let's write it up and see where it leads us. Huh? We'll have to fly up there? Can someone carry me with them? โอเคทีมส Here. มาประเด็นคือไม่มีใครจะพูดถึงเกาะนั่นน่ะเหรอโอ้ว้าวเราจะตัวมันจริงนะแซ่โอ้ยนี่ต้องเป็นผลงานลิสิกแล้วแน่ๆเลยบ้าจริงโฮลี่เกาะลอยฟ้าแบบทางแท่ง oh my god เรานึกถึงตอนนี้ในหัวเรามีบางงะมาให้เราที่อ่านไปเมื่อวันก่อน I've been jotting ลอย down ขึ้น our มา entire oh my route here. god This way, no one will get lost. โอเคเราจะพูดถึงมันกลับมาที่อีเวนต์ดีกว่า Who would have thought we'd find this kind of table here? Weird. It's almost as if someone was holding a tea party. น้ำชาเลย I never would have guessed that such a place could exist. Right above Mondstadt, too. มันมีที่แบบนี้อยู่จริง Wow, look at that pretty lantern on the table. There's even a chair for each side of the lantern, too. There seems to be something on the back of this chair. Let me have a closer look. Take your seat, present your answers, and you shall reach enlightenment. Well, as far as instructions go, I guess that's simple enough. So we just need to do as it says, right? Wait a second. Huh? What is it, Albedo? We'd better make sure this place is safe before taking our seats. Everyone, please stay clear for a moment. ขอเช็คความปลอดภัยก่อนนะ Well, all our questions and doubts aside, the scenery here is pretty amazing. It'd be impossible to feel stressed here. How is everything, Albedo? วิวยังรู้เลยอ่ะเกาะลอยฟ้า Everything seems to be fine. I didn't find any traps or suspicious mechanisms. But I also couldn't find any overt destructive devices. Huh? What do you mean? Well, it seems that wrong answers won't have any catastrophic consequences. Looks like we'll have to sit on these chairs and fulfill the prophecy. Everyone, I would like to suggest that we try some risky answers on our first attempt. Let's reserve our most confident answers for the second round. That sounds kind of smart. But why? I get what he means. If we do as he says, then we may be able to figure out how the puzzle works. I see. That makes a lot of sense. Mona, is there something wrong? You're not looking too good. Oh, are you hungry? I brought some snacks. Thank you for offering, Klee, but that's not quite it. While Albedo was checking just now, I gave my scryglass a spin hoping to find some information. But there's a strange aura to this place.
It's almost as if someone has been staring at me as soon as we stepped foot in here. But if nothing here has actually been physically tampered with, then no. Could that person be? Could that be? โมนาถึงกับตัวสั่นดูท่าทางสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ What do you mean, Mona? What do you mean? Could it be? Never mind. It's not like I've got any proof. แม่นกคลีเป็นอาจารย์ผู้ต่อสู้กับอาจารย์ของโมนาทีใช่ I'll just do what Albedo เป็นคู่ said. แข่งกัน Yes. Let's test the hypothesis together, Klee. Come on, join us, Mona. Oh, all right. Okay, then I'll answer the first question. If someone were to ask me to find a flower that is not of this world... You can do it, Sucrose. Then I would fetch a tetragenic sweet flower. Alright, Sweet I'm flower up ดอก next. ใหญ่ My part of the prophecy is to find a guide who will never get lost. Kale, I hope you found your answer. ขอให้เสนอเป็นตัวเอง My answer is that I will be that guide. For a long time, I have been guided by others. It's taken me a while, but I finally made it to where I am today. Although I still haven't made a name for myself, and I'm still quite immature, I would still like to put my name forward. Because I would like to become a guide that can help others. I want to help others the same way Amber, Master Tainari, Sino, and everyone else helped me. Now it's my turn to pass on the gift that I've been given. All right. It's up to me to answer the third part. I'll submit myself as one who would never lie. Although I've never really had any other virtues or talents, I'm confident that I've always been an honest person. I'd like to thank everyone, too, for giving me this opportunity to validate myself. And last but not least, I will answer the final part of the prophecy. There's no tale more befitting the title of a legend that never ends than our fates as human beings. Wait! The lantern just lit up! Whoa! All four sides of the lantern are เฮ้ยคิดว่า glowing! ตอบถูกหมดเหรอ Huh? But พวกเราเลือกคำตอบที่ไม่แน่ว่าถูกต้องนี่นะ Kale, could I ask you to stand up for a second? alright. โอ้มันลิงก์กับที่ไหนกันเหรอ Huh? What's going on? Why is it lighting up regardless of who's sitting in the chair? Didn't it say we have to answer all the โธ่ questions จริงๆก็ correctly? ไม่ได้มีคนไกลซับซ้อนนี้ It's pretty clear now, isn't it? We've just proven that there is no right answer for this prophecy. คำพยากรณ์ไม่มีคำตอบที่ถูก No ต้อง right answer? But how could that be? Although the instructions had come from an old and enigmatic prophecy, it is in fact nothing like the ancient mechanism เหมือน that ปี we had ที่ all แล้วเลย imagined it ที่ to เป็น be. ไอ้นี่ปะ I believe the ปริศนาดอก lantern WindBlume only serves as a simple signal. สุดท้ายก็ให้ตามแต่ทุกคนตัดสินใจ And to think, I never Yeah. expected you to actually find this place. What? There's Hiya. someone else here? อ๋อคนนั้นไง แต่ว่า Meet again, traveler. เขาขึ้นมาได้ไงกัน Hey! You're that outlander we met the other day at Good Hunter! ยาวแลนเดอร์ It's all thanks to you that I was able to find this place. Good thing that you were too preoccupied with the prophecy to notice someone tailing you from the shadows. Oh, is that so? Then why do I spy yet another person following in your shadow? Wait, really? There's no need for pleasantries. You should know I'm here for you. Is it just because I'm a visitor from abroad? I was there when you snuck your way into Marjorie's place. ซาเลีย So you had your eyes on me even then, huh? That was 2 whole weeks ago, you know. It's hard not to notice you when I'm on duty every day. All right. In that case, I'll admit it. I was the person who slipped this prophecy into the storybook. Huh? โอ้ But why?
Then, does that mean เฉลยความจริงมาแล้ว this wasn't a real prophecy after all? Don't worry. Even though you probably have plenty of reservations about me, you can be sure that the prophecy is genuine. In fact, many of you here today may have heard the code name of the one who left the prophecy to me. She hailed from an ancient assembly of powerful women, each of whom used a single letter to signify themselves. Who would have guessed? It seems that power was indeed left behind by the old hag after all. อาจารย์โมนาเหรอ So you're B's student. ศิษย์ It's ของ an บี honor to meet you. I am Scarlet, the successor of Jay. What are you talking about? องค์กรแม่มดใช่ไหมมันชื่ออะไร It's นะ a long story, but I'm not quite แม่ sure มด that กี่ I'm คน the นะ best 8 เหร person อ to tell หรือ it. 7อะไรสักอย่างนั่นน่ะเราเคยได้ยิน Since you've all spent so much time and มาอยู่ energy ว่า trying to decipher this prophecy, you must also เอา be มาอยู่กับอีเวน very ต์นี่เหรอ interested in the secret behind this lantern, no? The สมาคม lantern แม่ has มด already อะไร been สัก lit. อย่างนั่นใช่ไหม Now then, please allow me to disturb your happy peace. โอ้ Why did this little thing just light up? How strange. อุ้ย Hello? On the other side of the lantern. Can you hear me over there? Mom? มาม่าแม่นุคีก็แสดงว่า I hear many youthful voices. Madam, I แม่ am นุคี Scarlet, เป็นหนึ่ง the ในส successor มา of คมแม่มด Jay. จริงด้วย Oh, since we've last gathered, Jay's successor has already become so reckless and bold. Unbelievable. Wait. Why are you talking just like the old hag? Old hag? Who would dare say that? Is that Mona? Who are you? Who dares imitate my master? And what of imitation and mimicry? It has always been a fool's errand to mimic and learn from humanity. โอ้ว้าว Oh, Dallas, I'm here too. Mom, why are you trying to talk like other people? So I see everyone's here. Well then, my warmest greetings, everyone. Miss Alice, แม่น้องคือ why would you... การละครเต็มร้าน Well, it's been many years since this lantern last lit up. You can't blame me for thinking that one of the old friends from my youth may have decided to catch up again. อ๋อ มันเป็นอุปกรณ์ไว้ที่ต่อกันของพวกเขา Sounds so coy all of a sudden. And if I recall correctly, he left this lantern in the care of the Animo Archon Barbados. You must be commended for uncovering an artifact entrusted to the god of wind himself. Tell me, are you sitting around my beloved tea party table? It's a really งาน long เลี้ยง table. ปาร์ตี้น้ำชาของแก๊งแม่มดเหรอ So you are. I suppose this means even the Animo Archon has granted you entry to this place. Was all of this Scarlet's doing? Wait. Paimon's completely lost now. So what was this assembly you were talking about earlier? ประเด็นคือเวนตี้ Miss ไม่ได้ Alice, would it be all right Nếu to mình leave đẹp the luôn mà gặp explanation of Scarlett that to you? Well, you should be rewarded for making it คาด all ผิด the คาด way เธอ up ไม่ใช่ here ฟา and ตุย activating the เธอ lantern. เป็นสมาคมแม่มด Well then, let me tell you a long and ancient story. Oh my god she's the witch เขาเรียกอะไร witch organization เหรอ ไม่รู้ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรกันคาสินใช่ไหม Ever heard of the Hexen Circle? As the spooky Hexen name Circle. suggests, it's a secret society. Once upon a time, it even challenged the Kasing Animo Katu. Archon himself. But he replied, "Let us make music, not war, and resolve our conflicts through song." From then on, the mages would only ever convene in the woods, in the skies, or on the edges of cliffs. At these tea parties, they discussed their stories and secrets and resolved their ทำอะไรได้บ้างถ้าเกิดเราซ่อนเต็งไปช่วยอะไรได้ไหมก็ไม่ differences, as the tea and cakes bore witness to their pledge never to fight amongst themselves.
Yesterday I snuffed out the life of my beloved. He had grown old and was extremely sick. He loved me dearly, so I took his fate in my hands and ended his pain. Oh my god. I'm raising a son. ทุกคนมันคือตอนนี้ต้องหงุดหงิดแล็ปท็อปเต็งเป็นที่สุดบ้าจริง Children I had. He's the only one left. ให้เท่มากเลย But I suppose that still makes me a mother. My lifespan is nothing compared to yours, so I wish to leave you with my storybook. Actually, maybe you can pass it on to your children one day. Oh, this looks interesting. Let me scry. วันนี้น่าจะเป็นอาจารย์โบนัสแน่ๆเลย My dear sisters, we mustn't let prophecies threaten our bonds of friendship. Even the most frightening witch was once a little girl, and growing up can be so tough. Sometimes we all need to vent our troubles to the wind. Even if the nations go to war, or the sky falls down, the mages' tea parties shall forever be held around this table. รู้สึกคนลุกสู้ขึ้นทันทีบ้าจริงเป็นสมาคมแม่มดอย่างนั้นเหรอ This is where the legendary mages held their meetings. ประชุมของแม่มดในตำนาน That's right. We often met here to chat and have tea. ใครดีไหม Then, what about the part saying that if we light the lantern of utmost joy, we'd receive a supreme blessing? About that. I never expected anyone other than Jay to actually read the full contents of that prophecy. It's a little embarrassing. The truth is, that prophecy was actually just a letter that we sent to Jay as a group the day before her wedding. So it was indeed written by all of you. I must thank you for resisting the urge to immediately reveal the truth to everybody, Albedo. Knowing you, you probably figured out everything the moment you laid eyes on the message. No, it took me a little longer than that. A flower that is not of this world, a guide who will never get lost, one who would never lie, and a legend that never ends. These 4 descriptions signify 4 individual mages. When a member of the organization had to leave the group to spend the rest of her days with her beloved, the other mages would write down this prophecy and send it to her to invite her for a final get-together. A flower that is not of this world signifies, of course, flowers that do not naturally exist in this world. This is the signature of our full name, Rhine-daughter, also known as Gold. If there's anyone in this world who could create a flower species that does not yet exist, it would be her. The guide who will never get lost is N, otherwise known as Nicole. You may not have encountered her yet, but she is a truly extraordinary woman who has made this world's direction and order her subject of study. Some of you may be fortunate enough to have already heard her voice. Like a prophetess, she will only speak to guide people toward the truth when a change has occurred in the world. She has a tendency to suddenly speak in someone's mind without any warning. หรือว่าเมื่อตอนของ ตอนวันเดอร์ใช่ไหม Fortunate enough to run into a truly dangerous situation. เป็นแม่มดเหรอไม่นะ Use her voice to guide the way forward for you. Oh my god รอบฟอร์มมันยิ่งใหญ่อีเวนต์อีกแล้ว and that they would all know each other. The one who would never lie is me. Alice เหรอ No one would take offense. It's just that I, Alice, or A, ไอ้ดิเชียว always have a soft spot for those with sincerity and candor. As for a legend that never มีความรู้สึก แต่ตัวส่วนตัวรู้สึกว่าคล้ายเอลิเซียเอลิเซียมากที่สุดเลย Have any of you ever read The ดู Boar ก่อนนะ Princess? จะมาโซนเดียวกันไหม Huh? I'm pretty sure every child in Mondstadt has read that book. It's also one of my favorite stories. M was an exceptional human writer who used her prose to teach me the meaning of grief. Don't you think such a person would deserve a seat at the mage's table?
ตำนานที่ไม่มีวัน Clayman's จบ getting more and more lost. It may sound hard to believe, but I can attest to everything that Alice has said. Jay was also a mortal who aged and passed on, leaving her title to her students and followers. Alice, you've never acknowledged any of Jay's successors. It's now been centuries since the first of us took on her mantle. I've always wanted to meet you. Do you also want to become a mage? Title aside, I think I'm more interested in the meaning and purpose of the Hexen Circle. I used to think that the Hexen Circle was a group of women who could control the very fate of this world. But now, I've seen for myself that besides Jay, many other ordinary people were also among เขามี them. ตัวกี่ตัว6 ตัวปาตะ Do กี้ you think less of us now? No, not at all. My interest has been piqued, and I'm now even more drawn towards the idea of becoming a mage. You're right. I've never acknowledged any of Jay's successors. But you are different. You are much more fascinating than any of your predecessors. เขามีกี่คนนะ Oh, has someone finally piqued Aunt Alice's interest? Now is not a good time, Scarlet, but as soon as I am able, I will seek you out for a meeting. I want you to tell me all about Jay's married life back in her hometown. So the mage who received the prophecy letter from all of you was Jay? She left the Hexen Circle after getting married? Precisely. There was only one way the letter could have been interpreted. She would have known what we meant as soon as she saw the message. We were just asking one thing of her. Please come to see us again. Before you go and settle forever with your happiness, please come share some of it with your best friends and sisters. So, the Supreme Blessing actually meant... Supreme Blessing All journeys are fleeting and will eventually come to an end. What will give us the most fulfillment and happiness in the end are those who will greet us at our journey's destination. เราชอบอันนี้จังระหว่างทางทั้งหมดก็แค่ทางผ่านสุดท้ายสิ่งที่จะทำให้พวกเรามีความสุขก็คือคนที่จะได้พบในปลายทางต่างหาก Dear child, I believe you can also understand what I am talking about. We women will always have many troubles and encounter pains and frustrations that will keep us up at night. But no matter how hard things may become, we will cross mountains and oceans to see our best friends again, regardless of how many years have passed or how far the distance may be. As long as we can be with our beloved friends, our hearts will be filled with joy. To us mages, that's what being supremely blessed is all about. Oh. I still don't get it, but I do know that all the แม่มด mages เป็น are mom's เพื่อน best ของมา friends. ม่า If you ask how I see it, the Hexen Circle is just a group of ladies that I spent my youth with. Anyway, I'll introduce some of the other members to you all later. I still have a few things to attend to, so this will have to do for today. ตัวเสียไปไหนแล้ว Todoko says bye too. Bye bye. Goodbye, darling, and farewell to all of our other friends as well. I'm sure we'll see each other again. แล้วสรุปอลิซเป็นยินไหม Now that I think of it, ไม่รู้ isn't it getting close to that time of year? Yes, it's WindBlume again, Alice. It's also a special anniversary date. I'm sure you still remember. Yes, I do remember now. It was on this day many, many years ago that Jay tied the knot. แต่งงานในวัน Just in เทศกาล time วิ for น the บลูมเหรอ Festival of Love and Freedom. Everyone, please enjoy this year's WindBlume Festival to the fullest. หลังจากเสียงของอลิซหายไปโคมไฟก็มืดลงกลับคืนเป็นข้าวของเครื่องใช้ปกติ ทุกคนต่างตกอยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเองแต่เพียงไม่นานก็เริ่มคุยกันอีกครั้งทุกคนคุยกันพลางกลางเครื่องร่อนไปหาบินกลับไปยังมุชตัด Whoa! Ah, Albedo! Why didn't you tell me we'd have to glide all the way back down? เดี๋ยวเฮกซ์นี่7หรือเดี๋ยวอาจจะมันมีโต๊ะ7ตัวใช่ไหมเดี๋ยวขอดูเช็คอีกครั้งหนึ่งก่อนเรายังเขามี7คนใช่ไหมเพราะตอนแรกเห็นจัดเลี้ยวโต๊ะแปลกๆ
Hex แต่ไม่ใช่ว่า Hex Hex แปลว่า6อ๋อไม่มันเป็นคำอื่นที่แปลอย่างนั้นได้ด้วย Good roll. All right, maybe I'll take one more day off and knock out the rest of the work once. ตกใจนึกว่าเสียงแม่นกขีพูดว่า Hex Witch อ๋อมาจากอิงจากเรื่องนี้ใช่ไหมโอเคแต่มันเป็นเขาเรียกอะไรอ๋อมันหมายถึง6แต่ว่าตะกี้พูดถึงไม่ได้เปิดจับอิงอ่ะเดี๋ยวค่อยดูเช็คอีกทีแล้วกันแต่น่าจะมี7คนแต่อาจจะไม่เกี่ยวกับตัวคำว่า Hex หรือที่เป็น Hex ไปเพราะว่าออกไปแล้ว1คนเฮ้นั่งได้ไหมไฟยังลุกอยู่ไหมไม่ลุกโธ่ฟังก์ชันไม่ได้ฟังก์ชันเปิดไฟหมดแล้วเหรอใจจังโอเคจะมีคัสซีนอีกไหมแบบที่เป็นคัสซีนแบบนั้นอะแบบอนิเมเต็ดอะไม่ใช่แบบแบบตะกี้อาจจะไม่ร้องน่าจะสุกอะหรือว่าเดี๋ยวนี้เขามี2คัสซีนกันละไม่รู้เมาเหรอ Are you okay, Timaeus? Maybe you'd feel better if you just, let it out. Let it out. I'm fine. I'm just a little glider sick, that's all. Glider sick. You may want to look into getting your own gliding license when you have the time. It might prove helpful to you. Okay. Sure อยู่เมืองนี้ thing. แต่ไม่บินอย่างนั้นเหรอไอ้หนุ่ม It sounds like you've still got something on your minds. Why don't you tell us? We're all happy to listen. อยู่เมืองนี้จะใช้เครื่องร่อนเวหาไม่เป็นเรื่องต่อไอ้หนุ่ม It's just, well, Alice's story was really interesting and romantic. I won't argue about that. But still, the whole thing wasn't quite what I was hoping for. เราก็ไม่คาดฝันเหมือนกันว่าจะเป็น I didn't actually expect the supreme blessing to be real, but Don't say that. None of this was your fault, Timaeus. Honestly, it's more on me for having agreed to be the WindBlume Festival special ambassador. Had I not asked for everyone's help... If anything, it should be my fault for finding that prophecy. Oh, no. I didn't mean to blame the two of you either. แล้วเราก็ได้มีเวลาร่วมกันที่ดีใช่ไหม This whole adventure didn't really end on a high note, and we also didn't really get anything out of it. But I'd say we still learned something new. Learn something new. Well, that aside, Timaeus, you still need to go to Liyue to apologize to Yinger, right? อ๋อใช่แต่คนนี้เขาต้องปฏิเสธคุณอิงเกอร์ไปนี่นา Oh, Miss Yingar. Well, I mean, I just really don't want her to get mad at me. Now that I've come back to my senses, I really don't know what I should do. Hey, you three? You may want to look over there. เอ้ามานี่ได้ไงอิงเกอร์ Miss Yingar? ตายแล้วโอ้ว้าว Oh, so that's Miss Yingar? I've never met her before. Yep, that's her. And she actually came all the way to Mondstadt. นั่นสิมาถึงนี่เลยเหรอ I am so sorry, Miss Yingar. But how did you... I mean... Are you so happy just to see me? Of course I am. I'm so happy that I don't... Sorry, I don't know what to say. I was ready to give you a harsh scolding, but
now that I've seen you like this, I suppose I could let you off the hook this time. You said you couldn't come to pick me up because of a very important matter, right? Well then, of course I had to come and find you instead. Should we go see how they're doing? จะดีเหรอไพมอน I wouldn't. You'll get hit by a forest boar if you interrupt a couple โดนมุมปาก of ควิด romantic เอาได้นะ conversation. อุ้ย Oh, really? เป็นคำขู่ที่ Leave ดี them alone then. เพราะเขาดูมีความสุขมาก บางทีนี่คงเป็นภาพที่เทศกาลวินบูมควรจะมีแต่แรกอยู่แล้วก็ได้เรื่องราวการเดินมาถึงจุดจบทุกคนบอกลา I'm กัน so glad to see Timaeus find his happiness. เราก็ไม่ได้ expect ว่าจะ I have to เจอเรื่อง say, สมาคมแมวจริงด้วย I'm even more envious of you, Sucrose. You can be happy ท่าน just นี้ to มี see แค่ others ลิซ่ากับโม happy. นาปะที่พูดถึง You gave me so much help without any ลิ expectations ซ่า in บอกลิซ่าไม่จอย return. Even though you said that we're very much alike, I still feel like you have a much bigger heart than I do. But if you say that, then I'd say I'm also nowhere near as brave or tenacious as you. I guess we have the same amount of positive qualities. They're just spread over different parts of our personalities. I've never visited Sumeru, or made many friends from outside of Mondstadt. I'm happy just to have met and become your friend. Maybe I'll get shy and flustered when I meet other people I don't know in the future. But that's okay too. Since we are so alike, you probably get what I'm trying to say. You just need to believe that all of your issues aren't really issues at all. But isn't it too late now for me to learn to accept myself? Well... Do you know anything about the blooming cycles of Cecilius? I may have read about that in a book before. That's a topic that my parents used to talk about back when they were still dating. Surprising, right? To think that people would talk about that while on a date. My mom brought it up at dinner one time last month. She called my dad the most boring man she knew, and said that he even turned up late to a date once, all with a smile on her face. But she also said that learning is just another part of life. It's never too late to start ไม่ something, สาย as ไม่ long สา as ย you หรอกไม่ว่า recognize จะ that เริ่ม it's ตอนไหน something good for you to do. Why don't you give it a try, Polly? Okay, I'll try my best. They're really having a great conversation. Paimon can't even find a moment to join in. แบบนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ใช่เหรอ I nearly forgot. This is for you. This texture. Are these seeds? Seeds? Yep. I believe I mentioned my sweet flower research to you before. These are the seeds of the sweet flower cultivars that I've worked on. ฮะ GMO sweet flower เหรอ Nothing too special. What? But they're the best cultivars that I've made. So, I really hope that you'll like them. They're super sweet and easy to grow and keep. I'm also submitting them as my WindBloomes for this year. I wish that the Animo Archon could also see how lovely they are. Thank you. I'll plant them in the Avidia forest and take good care of them. ได้เลยเขาเล่ปลูกแล้วไปเก็บเอง Please take these notes with you. I've heard that you've been working hard on your studies, so I've prepared some study materials for you at Sucrose's request. Feel free to look through them whenever you can find the time. Mondstadt's doors will always remain open to you. Thank you so much. Really, I don't know what to say. I'm just really happy. Sucrose, now's your chance. Didn't you want to collect a breath of joy? ยังไม่จบเรื่องนี้เหรอ You're right. I almost forgot. เป่าลมใส่หลอดทดลอง Exhale once into this test tube. I will save this breath of joy and use it in my น่ากลัวมากเลย Oh, really? May I? โอเค Of course. ขอเล่เป่าลมใส่หลอดทุกอย่างเป่าลมใส่หลอดทดลองของซูโคสทีนึง
ของเหลวปรากฏสีม่วงอมชมพูสวยงามฮะอ๋อให้มันไอ้นี่ใช่ไหมทำปฏิกิริยากับสารในหลอดทดลองจากนั้นในหลอดทดลองก็มีกลุ่มเมฆเล็กๆระเบิดออกมาลอยเคว้งคว้างกลางอากาศราวกับมัชเมลโล่ก่อนจะบินหายไปกับสายลมเป็นสีแบบนั้นเหรอ What? มันระเบิดได้เหรอ It was like a little cloud of happiness, but now it flew away. บินหายไปแล้วด้วยไม่มีให้เราด้วยได้หลอดมันเลยล่ะโอ้ Well, luckily there's still some breath left in the test tube. I'll seal it up for now. I'll keep working on it and let you know as soon as I have any breakthroughs in my research. Yeah, you ล can มหาย write ใจ to แห่ง me. ความสุข I'll be sure to respond as soon as I receive your letter. Oh, it looks like you found a new pen pal. Pen pal. Master Tighnari! Sino! If your friendship was forged in a test tube, does that make you test friends forever? Oh my god ในจังหวะสุดท้ายเขาก็ไม่พ้นที่จะเล่นมุกแต่ถ้าเพื่อนขึ้นศาลด้วยกันจะเรียกเพื่อนทางกฎหมายบ้าจริงอะไรนะไอภาษาอังกฤษมันบอกว่าถ้าเกิดเริ่มเป็นเพื่อนกันด้วยไอหลอดทดลองนั่นก็จะกลายเป็นเทสเพลย์อะไรสิอะไรเนี่ย That's it. I think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair. All that matters is that I've enjoyed Mondstadt immensely. The dragon here possesses a majestic form. Oh, that reminds me. Traveler, this card back is หลั for ง you. การซื้อให้เธอนะฉันก็มีด้วยเหรอทำกันเป็นเศษเพื่อไซโนไม่ใช่เหรอ Sino wanted you to have one for yourself. If I had to guess, เอา I'd say he probably wants you to use it if you challenge him to a duel. I'm a master of the game. Do you dare challenge me? Oh boy. Can you believe this guy? Huh. Let's knock him off his high horse. Okay. Wait! I've got something to give you too. โอเคไม่ได้ดูเอลละ Huh? Kali has a gift for us? Yeah, I figured I should follow local Mondstadt customs and prepared a few small things themed after the WindBlume festival. เนาะที่ค่ายหนังสือเหรอดอก I made these bookmarks from Sumeru some Rose ใช่ไหม roses at the hotel. I want to give them to Amber, Master Tighnari, and Sino. เอา During WindBlume, Mondstadters offer flowers to the people most important to them. You three are family to me. But Tighnari said that we're not anything like an academic family. He wouldn't write joint papers with us. Well, in this case, we can consider ourselves as regular siblings. And that should be just fine. I agree. Oh, and here are some Padisara seeds as well. These are for the Traveler, Paimon, and everyone else from Mondstadt. Whoa, are these really for us? ขอบคุณนะฉันดีใจมากเลยวันนี้คุ้มแล้ว So, are these your chosen WindBloomes? One of them. Both Padisauras and Sumeru roses are my WindBloomes. Although they're not native to Mondstadt, they are the flowers that can best express my feelings. I want to give them to the people I feel thankful for. To those who I wish to accompany as we greet more seasons and future WindBloomes together. The real blessing in life is when you are surrounded by people who you'd miss day and เดี๋ยว night. จะก็ซีเนี่ยค่อยไปรอดู official อีกทีแล้วกัน That meant crossing mountains and oceans to do ตอน so. 5 โมงเย็นไหมได้เลย I'm เรา so ทำมัน happy แหล to ก hear ไป you หมดละ say that. เราขอโทษแล้วครับแล้วมันบูบี้หมดแล้ว Sucrose, do you see that cloud over there? ไหนอ่ะ Huh? Doesn't it look just like your test tube? ฮะอีกแล้วเหรอเย้จบแล้วโอเคมีแค่สิ่งเดียวคำตอบของความสุขสำราญบนฟากฟ้าโอเคหุ้ยกระแสบนสีครามนั่นคือหลังการเหรอจะต้องมาเตะเอาดูก่อนนะดูจากไอเทมเควสก่อนน่าจะไม่ได้ไปปลูกจริงหรอกใช่ไหมดอกวินบูมที่มาจากคอลเล่ถ้าเราได้ที่คันไหมไม่ได้ปะอ๋อไม่ให้แต่มาเลยโอเคแล้วก็หลังการต้องดูตรงไหน
ล่องการ์ดนี่ไม่ใช่นี่สินี่ป่ะหลังการ์ดลาดาวลินอันนี้นี่เองนี่ก็ดูดีนะเอาจริงๆจ่วยโอเคจบแล้วกับวินบลูมปีนี้นี่ก็เรื่องมาเหนือ เป็นการเปิดทางปูต่อให้กับเดอะแก๊งจริงๆมันค่อนข้างเป็นที่รู้จักน้อยถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อ่านลอของลิซ่ากับโมนาเรื่องสมาคมแม่มดอะที่แบบจริงๆเขาก็รอเขามาตั้งแต่ปีแรกเลยปะที่เกมเปิดเพราะว่า2 คนนี้ก็เป็นตัวละครสตาร์เตอร์นั่นแหละแล้วก็ให้ต้องไปสมาคมแม่มดจนกระทั่งแสดงว่าน่าจะใกล้แหละกับการจะได้เจอกับอลิสสักทีปรากฏยังไม่เจอดี มาหยอดทีละปีแล้วค่อยเจอกันอุ้ยแต่หญิงนี่แบบของจริงไม่มาหาฉันหรอได้ฉันมาเองก็ได้มาตีตูดได้ด้วยบ้าจริง อ่ะงั้นก็น่าจะประมาณนี้ไปกี่โมง5:30ลงได้ชั่วโมงหนึ่งโดยทวนเดี๋ยวนะขอเช็คสตาร์ไม่น่าก่อนโอเคได้อยู่ไปงั้นก็เดี๋ยวคาซีนก็ถ้าของเราถึงมันจะกระตุกก็จริงแต่ว่าโอเคเดี๋ยวเราไปย้อนดูของ Official เองแล้วเราก็ไม่โดนสปอยแล้วว่ามันเป็นคาซีนอะไรเรารู้แล้วรอดบ้าจริงแต่มันกระตุกอะเสียใจ ขอบคุณทุกคนมากครับถ้าเกิดเดี๋ยวนะยังไม่น่าจะมีใครอยู่ตอนนี้ยังก็น่าจะเป็นการแวะย้อนหลังมาดูเสียได้เลยขอบคุณที่รับชมนะไปละฝันดีปะบุยเพราะไม่น่าจะฝันดีนี่มันเช้าแล้วได้แหละเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าเดี๋ยวของเราเจอกันอีกทีตอนเย็นเป็นห้องไฮแพคเติร์ด3 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมเราจะไปลงอบีสแล้วก็ใช้กรรมใน ER ไม่มีอะไรหรอกจริงเดลี่ยูโอเคไม่ต้องมีวิดีโอปิดก็ได้หรือมีนิดนึงก็ดีมันต้องจิ้มตรงไหนช่างมัน เดี๋ยวตอนนี้มีใครอยู่ไหมเนี่ยทวิชดาวเรทไหมคะใครได้บ้างไม่มีละอุ้ย